Norok tabuk social media rogo nugui manna ba news channel rogo nugui manna Karisma Kapoor ni ex husband Sanjay Kapoor ni langma arika hinui tai Sanjay Kapoor ni langma arimani pore Karisma Kapoor bai bini bwsarok busuk sompoti mano hinui tai Sanjay Kapoor thuya swkang bo busuk 1000 koti takani malik hinui tabuk norok news rogo chorcha khlaimano nukha hadike salane moni tui kisa kok norok na tongdi ani channel no payasa norok jotono saimano 12 June 2025 ni dino Gujarat ni Ahmedabad to London no thangnai Air India ni plane crash wngmani a dino Sanjay Kapoor o plane crash wngmano nugui aro kajak passenger tai bongni nukhungni tui kaisa khamani kaisa tweet khaikya কিন্তু sabo saiman a 12 June ni dinono honi 11 ta ni somoyo hwngkano kaisa news ba koktuma kase phaikya je Karisma Kapoor ni ex husband Sanjay Kapoor London o gol thungpuru bini heart attack wngkha hinui amobai bini langma chokha hinui kaisa news rogo koktuma kase phaimani tai saimangka puilao Sanjay Kapoor no heart attack wngui langma chokha hinui kase phaimani pore jefuru medical report check khlaijago afuru saimangka je Sanjay Kapoor gol thungpuru kaisa piano monokjaga hinui amobai allergy wngui heart attack ni shikar wngui 53 bosorni umorono Sanjay Kapoor ni langma arikha ulo 19 June 2025 ni dino Sanjay Kapoor ni mang kwthwino India bo tubui Delhi o bini antim sanskar bo khlaijaka kok khwkai mosi je jung jotono saimano Karisma Kapoor ni ex husband Sanjay Kapoor khoroksa businessman bini suna kom star mungui jontrapati tai motor gari swnamnani kaisa company tongo hinkai bo thwimani yakulo bini company no sabo yachangnai sabo bini uttara adhikari wngnai tabuk social media rogo o kok kasaui phaikya saimangka Sanjay Kapoor ni company suna kom star 31,000 koti ni hinui tai Sanjay Kapoor ni bo thuya swkang bini ai prai 10,300 koti hinui bo news rogo kasai phaikya hingke tabuk mono kok bini uttara adhikari sabo wngnai tai Sanjay Kapoor ni bwsa khorok busuk hinui bo tabuk news rogo kasai phaimani nukha hingke chwng saimangka je Sanjay Kapoor bo waitham kaijakha hinui Karisma Kapoor wngkha bini second time bihi saimangka Sanjay Kapoor puila 1996 sano khoroksa designer Nandita Mathani bai kaijakha hinui bo bai kaklaimani pore hingkai 2003 no bo Karisma Kapoor bai kaijakha hinui saimangka tai Karisma Kapoor bai Sanjay Kapoor ni bwsa khoroknwi tongo khoroksa bwrwi khoroksa chwla bwrwi okrani mung hingkai Saimaira Kapoor tai chwla kusuni mung hingkai Kian Kapoor hinui saimangka tai Sanjay Kapoor bai Karisma Kapoor 2016 o kaklaimani pore Sanjay Kapoor tei waisa waitham kaijakha amo hingkai khoroksa model Priya Sachdeva bai kaijakha hinui saimanka tai Priya Sachdeva Sanjay Kapoor bai kaijige sini bini swkangni bwsa khoroksa bwrwi bwsa tongo tai bo Sanjay Kapoor bai kaijakmani pore bini bai Sanjay Kapoor ni khoroksa chwrai bo wngkha hingkai tabuk news rogo omono chorcha je Sanjay Kapoor ni suna kom star ni uttaradi adhikari sabo wngnai tai Sanjay Kapoor thuya swkang bo busuk 1000 koti takani malik amorok jotono kasaui phaikya।